Kajing puli na kitab Joel nong itul pa. Kalenong baar kadukot bakat ar hadu bakat pra. Wat menta kumne uong utrai. Tuan pai shangan adu kado nur jompi. Da kabasha jen it. Da kabayam. Bad da kabakuslay. Bad jokad ikido nur jompi. Omi kijan jompi. Tawan pai shau trai ublay jompi. Nabaw long basbon. Bad ba isen ay. Basuki ban bitar. Bad ubakar hai kajing isen ay. Bad ubam bunun. Ay batip ladaw unam pai biang. Bad un le jam. Bad un iye ya kijingkar ku na dien jong u. Hadien jong u. Kajing terwa. Bada kajing bam at kajing terwa. Bada kawan. Nagabantao try ublay jong pi. Toput. Ya katuroy hasiyon. Topan kentang ya kajing syah jin it. Tokhot ya kador barba bakhud. Tolum lang ya kibriw. Topan kentang ya kakenhun. Topawan ya kitemen kisan. Tolum lang ya kikena. Wat iki kolong badang bun. To unong lek kurim unmi nala ke kamera. Bat kanong lek kurim nala ke kamera thia. Hapdeng kasengkup bat keduan. To kiling do ki menteri jong utrai kin yam kin ong. To isen ayo pat jong me ko trai. Bat wat pelong ya kajing yok pateng jong mi. Kajing syar ki beng. Kajing kan si hapdeng ki jaj ban riu. Balay kin ya ong hapdeng ki jaj ban riu. Ha ay uta ublay jong ki. Di utrai ulas ngaw pangnot yala kari. Bat ulas ngaw san ay yala upay. Kaktian jang utrai. Kasam basan huway to isen ay kotray namar ngilali pom. To isen ay nga ablay katkom kajing it ba isen ay jong mi. Katkom kajing sbon bakraw jong mi. To pandam no ikijing le palat jong nga. To saik par nga na kajing baman jong nga. To penkot nga na kapop jong nga. To isen ay kotray namar ngilali pom. Kijing le palat jonga sisya ngatip iki. Kapop jonga kayay don tengkreng hakmat jonga. Persya yami marway ngalali pom. Toisen ay ko try namar ngilali pom. To tao kadanot kabakho nga ablay. Pensamay ka mensim bay ini hapo jonga. Wat bi no nga nagakmat jong me. Wat weng no na ngayo mensim bakho jong me. Toisen ay ko try namar ngilali pom. To ay biyang hangay kajing kemen kajing panem jong me. Pane hangay kamen sim majensur. Atray to pli kirmiang sentur jonga. Marka sentur jonga kan penbena ya kajing ero yami. Toisen ay ko try namar ngilali pom. Kajing puli na kasiti baaru Paulus bakot siya ki Kristan na Corinth. Kalenong gabasan kadukot ka baar pau terter. Kalenong banriw kadukot ka baningkong batbahar. Ngilong kinong lam ktin na kabentaw Kris. Lakambao blay ukantu dangi. Ngikerpat ya piha ka kerteng ukris. To yesok bat ublay. Nabana kabenta jungi ula pelong pop yau tau bom syem tip pom. Kanang bahau nyindup kelalong kahok jang ublay. Da kabay tray lang bat u. Namar katangi kerpat ipi banom pediang leno ay ya kajinga ay ublay namar uong. Hakaya kababiang ngalasya skor ipi. Bat ngalayarap ipi hakas ngi kajing penem. Hakmi mentaken kata kaya kababiang. Hakmi mentaken kata kasngi jing penem. Kaktian jang utray. Kajing puli na gospel bakot kat kum Matthews kalanong kabahen riyo. Kadikot kabaningkong hadu bahen riyo. Kat riyo hadu bakat pra. Uji sul ong halaki senran to sumar banom le iki kamhok jang pi hakamat kibriyo ba endop yo i daki. Namar lada kalong kumta pienom yo shu ya kabainong nau kpa jeng pi wah beneng.
Kom cha haba pi ai isin ai yano wad daput turoi hakmat jongpi. Kom bale ki arsap ki snack kok bat ki surok ba om dop yaro iki da ki brio. Shisha nga ong hapi kilayo yala ka bainong. Henry haba pi ai isin ai wat ai baga kti ka diang kan tip ya ka baga kti ka mon jongpi kale. Knang bakata ka jing ai snai jongpi kan long ha ka bari. Badu kepal jengpi bayo i hakabari unsiu kaliang ye pi. Bat haba pi duai wat long kum ki arsam. Namar ki et banyeng manduai ki sinakok bat ki dong jong ki surok. Ba endop yo i ki da ki brio. Shisha nga ong hapi. Kiliyo yala ka bainong. Pipat haba pi duai dorong hala ka kamera bat tokhang ki ya ka jingkang. Batu duai hau kepal jengpi badon hakabari. Baru kepal jengpi bayo i hakabari unsiu kaliang ye pi. Bat haba pi sya jen it wale sungsi kum ki asap. Namar ki penran yala ka kemut ka kemat bakin dup pau sya jen it haki brio. Shisha nga ong hapi. Kilayo yala ka bainong. Pipat haba pi sya jen it. Tos le umpniang yala ka kli batup ta yala ka kemat ka kemut. Baki weipat kinomi i bapisha jin et laino ukpahal jungpi ubadon hakabari. Baru kupahal jungpi bayo i hakabari un ai bainong ye pi. Ka gospel jong utrai.